Pegang deh gitu. Apa? Benar-benar yang ngomong kira. Oh. Dia Ibu Kasih ada nih. Ibu Kasih, apa? Nah, nama panggilan tuh. Oh, benar, sesai di pikahnya koyo. Oke. Men cang genit bokasina ini cang. Nak ménak tuh ngurah bokasi. Tapi ménak cang Cokorda cang. Mulu guna masa semeton tuh ngurah miong. Ngurah miong, ngurah. Ya ngurah nak pandai miong. Ngurah miong. Cang ada ngurah bikel. Ada, pandai bikel. Bener? Oh, aduh. Ada ngurah bikel. Eh! Pandai bikul, pandai miong. Magendingan sama. Pandai, aduh, bencik sih. Nyén. Pandai Jepang. Bumi tengah, dong bumi tengah, ini sing orang bangké, dong bumi tengah, ini. Hijau. Ini. Dari mana? Mana? Nang ada? Ida dané pamedek sareng sami, Gusti Panembahan Suran titiang. Wantah mangkin manten polih masadu ajeng ring déwék titiang. Eh, tukang suling bangsat. Musuh, ya, musuh. Musuh. Kéké? Oh. Apa pertanyaan sida telu? Héi, kéké. Nyén aran ci ngadep jelema, ha? Jelas, jelas. Yén ci sing ngelah pipis, Héi. Ngutang ci benehné. Ini udah suud. Bin, cara orang selip nih. Jam putus yang mulai, ya, ya ini, ya. Waya-waya jangan, ya. Congah mau jangan nyetel, ya. Engké kena ci. Cara ngamalang maling ci bas becat. Nah, engké kerauhan. Mula lén sari merta mula hebat. Nih kan jangan pok-pok tuh kan kanggo cang. Becadang meni, cang nak biasa ngandang penabuh. Lia, amang di bos. Cing, lemah. Aduh, nembe ngaturang ayah titiang nih, mara seken-seken jagat semangat luar biasa, Sari Merta memang hebat, kompak luar biasa, tepuk tangan buat semeton titiang sareng sami, Sari Merta, punapi gatra. Punapi gatra, Sari Merta. Wih, ini Calonarang perdana sing main-main di Pempatan. Hebat, uli 3 bulan tiang alih panitia. Ngurah Joni, ngurah Balon, ngurah Alif, Pandi Meong. Ajak pitu alih prajuru alih. Si Dori ngurah Bokasi masih. Ajak pitu kali uli 3 bulan yang lalu pas menjadi 3 bulan tanggal yang sama. Ajak pitu ke pondok yang pin telu, 7 kali 3, 21. Pin 21 nang kopi dia. Itu semangatnya. Makanya matakon yang adi semangat gini nih, karena pertama kali nak tantain. Dumunan polih masalah polih. Niki nak sami atur-aturan saking semeton, saking wénten wewidangan tios-tios sané mangkin niki perdana luar biasa mandirinya Sari Merta niki mau hebat luar biasa semeton titiang. Makanya jero Indonesia ke pondok dia. Pertama kali ngerang Calonarang kéngkén carané pangonyang uling Bangli siap. Penabuh tiang sibuk niki semeton titiang saking Tusan Banjarangkan Sanggar Sandi Suara, tepuk tangan dulu. Aji, jero Indonesia sareng tubuh Ngurah Balon. Ngurah Balon ku nih, nengeng-nengeng itu. Aja wis paling wong. Cuma ada aja pondok dia nak cupit, wajah liu saja mulih. Uling Bangli niki nggih. Pang konyang pada uling Bangli. Siap ya nak siap menang asal bunga orang ayah apalagi Sari Merta. Gumi ulah hebat. Pang konyang uling Bangli. Kurin tiang bu madaging kerauhan pada dia bang tiang nak uling Bangli. Nak lengkap rumah dia. Niki ampura wénten malih bos kerauhan ten nggih. Aman. Dari jero mangku mana? Kolok. Itu nak siapa-siapa ampura dia agak trauma gitu. Sira dan uling Bangli Taman Bali jumah tiang sedang ngetop kerauhan. Sari Merta sareng akéh, pada ampiak lagi pada panjak sami Ida Betara, Ratu Gedé malih bos masolah. Jumah tiang akidik pura pedadian. Isang nyungsung barong tenget barong. Kadang Calonarang Buda Kliwon Pendelan Galungan, mara mulai Galung petang. Yo, kerauhan. Dia ajak liu, jumah tiang ajak 21. Liu dengan YouTuber kan yang mau balik. 21 pedadian. Ané kerauhan ajak 16. Pesisa ping lima kan termasuk tiang kéngkén carané terpaksa milu kerauhan. Daripada sing manduman. Nak kerauhan dija-dija pepatuh aluh-aluh nempa. Penéang limuna ngregeh kerauhan koné pintu. Cewek-cewek pasti kerauhan. Jumah tiang anak gedén tamat SMP, tamat SMA kerauhan. Bokné mesenir, tangkahné matato, bawa. Soréné matiktokan, petengné kerauhan. Makané bingung, nih Betara apa LC, bingung. Kalau-kalau kan, iya, iya. Kotak tiangnya bener. Ada nih paling jegég putih, montok, kéngkén, carané pang maan ngusut. Kadung milu kerauhan. Lima kadung menék, mata kadung ngidem, kadung ngregeh. Mata ngidem cunguh adoan. Adain parfum nih, ada. Kasal Mi, Casablanca menyengat, nak bajang kerauhan. GBU balsam de bawa enak. Turun dong dadong kerauhan. Makanya sing kena ban, wau tiang matur iki, sira madué puri niki. Haji Bawu. Oh, kali Solot ya. Oh, niki tiang penyanggra luar biasa, lén mula. Gumi ini mula gumi kompak seni. Penyanggra ini PKK napi napi. Niki terus niki. Ada sing masaut ya kan maksudnya. Oh, samian saking riki. Tuh mara kompak, mara tekel tiang saya jasa pergina. Bu jelas ya dong tas masa belandang kocokan meh. Pulih nang gitu, wih mara negah bu, wedang. Jaja, nasi, mula kompak. Kopi ini kompak, pahit-pahit pokoknya. Mula gumi tengat ini nak sing bani nyah-nyah tiang. Pulih mangkin uleman ngaturang ayah misi watangan. Dingeh tiang berita Sari Merta léaké galak-galak. Bisa dadi miong. Bisa dadi bukasi. Mula kénten para semeton riki akéh. Itu luwung. Samian merantau ke Denpasar kocap nih. Kénten? Ki samian di Denpasar. Riki ten ada? Ini aja sing cocok, Bapak. Oh, mangkin di Betara napa? Pertiwi samian budal. Oh, dumunan di Denpasar. Oke, yang riki. Udah gitu kan masalah sih. Jumah tiang wénten penonton kita. Ngapa nih, nggih? Astungkara su Calonarang mencret konyol. Semangat. Jag mula lén, mula ini pertama kali astungkara Ida Betara riki mapica kerahayuan sukses sajeroning pamargi susunan apa pertiwi sida sidaning don astungkara Sari Merta ke depannya akan lebih maju lagi. Tepuk tangan semua yang sareng-sareng. Pertahankan hebat. Ra, Ra, mai, Ra. Ra. Jadi pikun macam. Di Supri mati. Yang pragat kau-kau. Nado megambar. Yang pregina polos. Gambar anu si kéngkén. Oyong, oyong, oyong. Wih, oyong, oyong. Oyong. Dur, beci gelur-gelur. Nggih. Cang kadung metemu aja timpal lama. Ah, awak sumeng terus ayah Sari Merta teman lama. Teman lama. Oh, ngelah timpal. Ngelah. Nggih. Da, ayu anu, Ayu Suci ada dagangan. Nyat tawang nyamane. Nggih. Ibu Dalang. Oh, Ibu Dalang Ayu Suci. Adi bisa kenal aja Ayu Suci. Bajang wayah. Cang Truling. Truling apa? Truna Lingsir. Sama-sama wayah lah. Sing cara cai. Oyongan. Genit. Cara ulah balon aja kodok kakas keskes. Oyongan nih, mana genit ini dori nih aku. Ida dané sareng sami niki ring anu gitu lah. Sari Merta. Kok Sari Merta, pidan aktara Sari Merta adané. Apa? Basang apa? Basang alu. Apa ya? Ya. Sang alu. Tiang sang kerawitan. Oh, kénten basang demen nggih. Oh, basang alu. Wah, daerahnya bu mau ganti, basang alu jadi Sari Merta. Men murah balon ada sing mau ganti-ganti ya kan? Nih. Ini awak kayaknya murah neon gitu. Murah neon. Oh. Ini ané sing nganten nih, bontok nih, murah bontok, sing nganten, kuplung asa jiwan umur sing nganten. Kenapa pecalang? Ini bencik. Nyén. Pecalangnya kangin kau. Nyén. Ah, ini ada nih tuh, lengis-lengis anu nih tuh. Murah bokasi. Oh, murah. Sakit gedé murah bokasi. Tapi sakit gedé. Jang obat penggang nih gitu. Apa? Benar-benar yang ngomong kira. Oh. Dia vokasi ada nih. Vokasi, apa? Nah, nama panggilan tuh. Benar, sesai di pikahnya koyo. Oke. Mencang genit vokasinya di ini jangan. Nak ménak tuh murah vokasi. Tapi ménak can sekordo can. Mulu guna masa meton tuh murah miong. Murah miong, murah. Ya murah nggak pandai miong. Murah miong. Jangan ada murah bikul. Ada, pada itu. Bener? Oh, aduh. Ada murah bikul. Eh, pandai bikul, pandai miong. Magendingan sama. Pandai, aduh, bencik sih. Nyén. Pandai jebak. Ya, Bu. Miong kena jebak, yang kena aja bikul. Bikulnya kena jebak, aja ada miong kena jebak. Mainang, mainang nih, mainang nih. Onyang kangen maru jong japerak maru macelak nih. Weh, onyang ada nyemaang sandal, kadang gelem. Ini nguring ngigel nganggon jaket, nganggon kaos kaki, bu tawang di Bangli dingin. Kén kaos kaki. Bah, iya. Kalau tiang selem, kulit tiangnya amat. Sing selem ada agak gelap ada ini. Yang cara mau wilik 504 ada. Oh, 50. Api cai putih. Jadi judul lagu kulit kene. Wih, emangnya ada selem judul? Yén cang selem-selem kene dadi judul lagu. Apa tuh? Hitam manis, hitam manis, ya hitam manis. Pandang tajemmu, pandang tajemmu. Asing banget oleh cak. Oh, hitam manis. Ah, ya, Ci, putih lesek. Aduh, sing awat jam pergino tabrik sepur ya, sing kan. Nice. Ada sih mungkin tabrik sepur. Di Bali tadi ada sepur. Urin ejang dini bajang-bajang jegel-jegel. Rejang pemendak emang. Oh, rejang. Oh, jam tengah pupus mau igal. Wih. Beli udah ke balik. Rame. Wih, nasi motoran Sari Merta. Epat-epat. Uling 3 bulan pokoknya. Urin ejang engken cara. Yén jani ci truna, bener. Bedane sareng sami. Ah. Yén truna, do ngalih HP, ngalih cewek liwat HP. Oh, sing ngerti lho. Tawang HP. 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 Apa HP? Harapan palsu. Nice. Yén ngalih cewek, hah? Uli pejalan alih. Oh, gitu. Uli nganggon sandal. Modelnya gitu. Yén ada nak lo nganggon sandal. Bener. Ija dajan gumi Koripan. Koripan, ah. Pejalan uli dini dingeh sandalnya. Iya. Seret, seret, seret diolas kali itu. Tadi gitu. Tuh madan buaya ngangsar. Sing cocok kon kurenan. Oh. Oh, berangkat cek apa deh beli, apa deh beli. Oh, bin, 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 bin. Yén ada nang nganggon sandal. Bener. Mau muni sandal. Iya. Klepek, klepek, klepek. Diolas kali itu. Tadi gitu. Engal pegat. Ini seken nih, urin engal pegat. Yén ane seken, ah, ciri-ciri nak lo alih. Bener, enggak? Uli warna BK-ne alih. Jorok. Ujian jorok. Dia berdarah. Medun melepas jorok. Aku ida Betara, Betara sing jorok sih. Iya, ada Betara jorok. Nira putran Betara di dalam, loh. Oh, warna BH. Warna BH. Oh, contoh. Yén ada nak bajang jegég di Sari Merta nganggon BH warna barak. Diolas dah dia. Ada gitu. Pemarah dia. Oh, apa bawa dak bedik tadi ya? Temperamental. Hukum di rumah tangga. Oh, yén ada nak bajang jegég di Banjarangkan nganggon BH warna putih. Aduh, diolas ane putih dah dia. Ada gitu. Engal daki. Ane seken ya, urin udah ngawa apa putih sih? Sing. Ah, yén nak bajang jegég nganggon BH warna selem, pang sing daki. Yén warna selem, tau, hidupnya sing cerah. Tadi gitu? Ya berangkat murung, jangan menghayalkan yang di atas. Nyonyoné alu banget. Wah. Ling nak. Tuh, ulian warna BH sana. Apa makado? Oke, tuh. Yén sing warna BH, apa akon? Ané sing ma-BH, Ling. Ijo ada nak luk itu sing ma-BH. Ada nak luk. Mara madué oko kalih, kelapan ada anu. Pesu beli nang apa? Bener. Pengalah sing akon BH kan. Duh, nih, ini kayak. Yang sing itu lan sastra akon ngalih. Sastra yang apa? A, I, U, E, O. Mana lu? Itu kan manja, kan? Pemani jang mai lewat. Seret, langsung ke Negari ini bypass. Bypass ju cewek-cewek Denpasar lewat. Ada cewek lewat A, I, U. Man cewek langsung itu masuk. Ngobrol gerak yang gitu. Man, kone A, I, U, E, O sekarang. Besik-besik, akon. Modelnya gitu. Ada artinya. A, mungkin. Hah? Alih-alih calon kurenané do ngawag ngalih kurenan mapan akon seumur hidup. Pas. I. I, intip di manus nih. Udah masih intip? Bulénan apa koréngan? Oh, pang sing menular. Pang sing menular. A, U. U, disubané raga nganten, Hah? Hidupnya tergantung kena orang tua. U apa? Usahalah. Oh. Berdiri di atas kakimu sendiri. Ais, hebat. A, I, U, E. Disubané nganten, garang bayuné do loyo. Oh, sing di loyo? Sing tadi loyo. Ama loyo? Di sagone nganggon kurenané. Nuk dibeli, kan ngamik kok ya. Oh, E, E garang. O. Oh, disubané pada adung cinta sama cinta. Bener. Ijih suakang kena orang tuanya. O, itu apa? Orang. Oh, aduh, gitu berarti. A, I, U, E, O, aja orang langsung. Oh, iya, nyak sih, maksudnya. Ya, makanya O. Iya. Oyongan ibané. Oyongan, apa? Saja. Gua berusaha tuh nih, kamu lah, kau nih buat aman, gua mau jadi menyama aja bapak, aja telu hitungan kewah. Menyama aja telu, aja dua hitungan kewah, ya mula aja telu. Gua telu harus. Lan kau ke nyaman. Itu. Petruk kau ke. Benar. Jadi, orang itu lagi. Serunggu lagi, Pak. Serunggu. Oh, pengen tepuk. Inggih, nawegang ring semeton nyama braya Gusti Panembahan Suryan titiang. Sapasira sané maderbe kalayu sekaran wénten watangan batu mriki ring kalangané. Mangda becik antuk sang pinandita ngupakirané kénten. Ujang ben ngawakin watangan. Watangan ba majujuk di tengah. Oh, ada watangan kebingungan. Hah? Aduh. Wah, menggamelan watangan di tengah. Penabuh dua, bapak tabuh. Tabuh lengkap yang pertama, tabuh nyiramin. Kedua, bejangkep langsung tabuh beleganjur. Menék badé sas, dung, dung, dung. Yo, yo, masuk ya, dung, dung, dung. Pempatan sari metu, mabincat, mabincat. Di luar ada kapal, ini apa? Begitu situ, gebuk, kompor, sor, ini mati. Pas. Hebat oleh sari metu. Sari metu hebat. Hebat. Nah, ulu panitiané ngurin, kalih dagingin bangké sih, kalih. Tapi yang jak bedik sari metu tuh ngidang nyanggra kalih. Oh, gampang tuh, Ji, ngidang. Betegan besi, mejujuk besi. Gampang, jadi ulah-ulah. Nggih. Nawegang ring Ratu sareng sami pamedek. Nembé titiang mriki ka Sari Merta. Apunapi kayun Iratu sareng sami seneng napi ten sama legend. Mén jang ayah mriki ring bawa ring titiang madué timpal. Bah, nyong nyan tagohang éné pang cetro. Obor nyén mati né. Tiang ten sebetan. rekam ini dari mana atau untuk di-share tambahan apa atau pribadi, tolong maaf. Anda nge-share luar biasa, tapi kematian saya sebagai legend. Nice. Anu, ngerekam khusus sih. Karena saudara di Sari Merta ini unik. Unik ya, oh, unik kan artinya lengkap, artinya jadi lengkap. Uji nyali. Nah, uji nyali. Anggap kan penambahan calon bangké gitu. Jadi terus orang penampakan calon bangké. Oh. Dia main kan tumben ngayah ke Sari Merta. Bos. Kuripan Banjarangkan lanyak. Bener kéné Pétruk, ampura sareng sami. Mara main ngayah. Bangké orang sinu suico Betara Sakti wewidangan Sari Merta kén banyak beli bangli. Sing karuan, sing orang, béh, nyén mati, né. Nyén Pétruk, ngoyong malu dia kéto nah. Keliru Anda sebagai anak muda tuh. Mari anak tua mati ya. Ada gamelan, angklung nyiramin. Beli ganjur, obor. Penabuh, Anda anak muda, tolong pikirkan. Anda mengundang saya ke sini, ngelek-lek beleganjur. Penabuh bangsat. Mara orang bangsat ini Mas Surya. Ada di belakang, hé. Ada di ini, di belakang, bangké. Bangké dadi tapi respon. Us. Maaf ya. Nah. Cai ngomong pasliwatan. Bangsat ci wé. Ulian to bos sing ngajak kok tiang ngigel. TKB tiang sing sempat sing ngajak kok ngigel. Sing masalah. Tapi sesuunan Gusti Pan maturan titiang wewidangan Sari Merta masih tetap menunggu penampilan legend. Woi. Ajang. Yang itu aku icang belum. Melok, ya, kan? Wih, jak penggemar Pétruk Sari Merta, wih, baru turun di ini, wih, gagahnya bapak. Wah, selfie, Kak. Langsung bocah lain, "Kakak foto, Kak." Wih, jago jeruk liar, wih, tuan rumahnya konyang ya, Pak Ape. Cari dori sing ada ngeruang. Ada cicing rabies aja. Kene. Dong, gua dengar ini cing sing orang bangké, dong, gua ini dengar ini. Ijo. Ini. Dari mana? Mana? Nama deh? Wih, lihatnya galak-galak. Oh, tawang. Dari mana nih? Benar. Nih, boleh ya pasang alu nih, nih. Pidan tuh. Hah? Pidan pasang alu. Benar, kéngkén. Jadi berubah. Jadi berubah, dari mereka ulang Mertone mesari ngidang lembakan, nah, semeton benem pada akéh nyungsung nyungkemin. Dul, Betara niskala. Wis. Tuh, bener. Duéné mewah. Hah? Baru. Dué? Wah, mewah. Wah. Emas punya. Wah, ada yang emas, soalnya cuma candi bangli emasnya nyorok rombong. Teng, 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 teng. Ceng lah boleh jangan. Emas, emas, soalnya metatah, metatah. Oh, emas seken? Emas seken. Oh, kadang saya cuma emasnya nyorok rombong. Eh, nak mewah itu. Oh, anu lo. Bro, bakulun nak paling alit, paling mewah. Woi. Semangat luar biasa. Nyén bakal tuh. Nyén bakal tuh. Murah balon. Nyén tuh. Nyén bakal tuh. Murah balon. Ané ngenih nih. Pokoknya nggak salah menyala gitu, murah balon. Oh, gitu. Oh, wah. Asal dia nak gelem, bakal lengkap ini. Oh. Waduh, miko lewat, pané miong aja. Ada gelem, murah bokasi aja. Ané nyebrang tuh apa tuh? Nyebrang apa? Ané anu nih serangan itu. Serangan apa? Serangan nyebrang itu. Apa tuh? Kan paling nyebrang tuh. Hah? Kan Belanda nyebrang anu tuh pelih tuh. Gagal, gagal itu. Gagal ini. Biasanya kan akan nyebrang, gagal jantung. Oh, benar. Ya, ini paling nyebrang, Hah? Gagal. Gagal kan? Tomplok truk. Hebat, hebat. Dia orang gitu, cang ngerti loh. Tumben. Pertama kali ya, tahun orang. Dua bisa bangké, benar. Dua bangké itu. Benar. Wih, hebat ya. Hebat. Sepalang dengan tahun orang paling seru. Untuk malam hari ini. Penampilan Calonarang sing mesti lebih awal. Awal. Bangké dua. Dua. Uli jo bangké itu. Onyang uli Bangli. Wih, sombong. Uli Bangli. Sombong Bangli ini. Mula seken. Mara di, wah, Ada bangké mai ke Sari Merta. Mumpung ayah, bro. Hah? Mumpung ayah, beh, dua apa bangké? Oh, dua. Baju putih sih, baju barat sih. Ya, lu cang yang bingung. Dua bangké nih, khusus Sari Merta. Bener. Pertama kali heboh, dua nggak hormat. Dua. Putih sih. Putih sih. Baju barat sih. Baju barat sih. Oh. Ada nih, kita berbicara di depan publik, benar, tidak perlu kita terselubung. Benar, tuh. Do mengkebang, kayak makan kacang, kulit dibuang, makan isinya. Benar. Berbicara terang-terangan. Ya, masyarakat, ané pemedek, ané ada. Nyén to bangkéné. Wih, dua misi bangké. Bener, nyén. Oh, buku dua P. Ané pertama baju putih, P, Pak Gusti. Ané baju barat, P. Inggih. Ini ada bangké polos. Duaning titiang mangkin manten polih ayah. Duaning titiang sampun tertulis setak titiangé bangké baju barak. Ampura, malih pidan Ida Batara Sakti masineb, Ratu. 27 masineb. Kan? 27. Jani kan 23. Bener. Man, cang ayah. Apa cang ayah? Ayah, ayah cang, kin sekalané Gusti Panembahan Suryan cang Sari Merta. Bener. Niskalané ring Ida Sang Hyang Widhi. Nah. Man, cang ayah, tanggal 27, bener, Ida Batara Sakti masineb. Tanggal 28, hah? Cang lakar berangkat. Ledangan. Ida dané pamedek sareng sami, Gusti Panembahan Suryan titiang. Wantah mangkin manten polih masadu ajeng ring déwék titiang. Tukang suling bangsat. Ya, siap-siap kalau jangan. Timpal cang udah dua. Bener cang matur kéto tuh lali. Triang-triang. Awalnya cang sing sanget. Ada dukungan. Bener. Lebih serem, lebih seru. Menjiwai. Menjiwai. Wantah mangkin wénten atur titiang tan manut ring pikayun iratu-iratu sareng sami ledangan ampurayang. Tanggal 27 Ida Batara Sakti pacang masineb, tanggal 28 titiang pacang berangkat. Oh. Édangan, sareng sami, titiang mau pamit. Ini nyak mati. Udah sih. Polos. Cang nak nu tresno kan sumpah janji cang. Oh. Iya sekata. Oh, oke. Itu berarti menyak, apa identinya? Cang sing ide apa? Tuh ide pis, bro. Sing, cang sing ide apa? Men pang luung, pang. Tuh ide cang sing ide apa? Cakupang limoné bakti neng gén. Oke. Tuh. Tuh ngapa ada berana ben? Cang mati pang sing cai kepiutangan. Men apa sih? 27, 28, cang berangkat ke Dalem Puri. Bener. Pang sing paling atman cangé. Hah? Barengin cang ke Monas. Adi mendep. Kesiap dah. Ujang mati majakan lo. Yén cang milu mati nyén tawang Dalem Puri. Nak konyang cing lalé palé, gangsal gingsir, dadap kiul yudana, dolar, Petruk. Nyén sing nawang, seluruh Bali, seluruh Nusantara, Hindu Nusantara, kasar badi dolar, pasang ni ideal, i Petruk. Purnama kedasa, buat rencana di Dalem Puri, kelengai drama gong lawas. Luar biasa. Kang Ayah. Ayah konyang, bu kangen konyang. Wih, gladi di tengah. Ya, Bu. Bengong dolar. Ngeling sisikan. Bengong kan dolar, eh. Karena saya ada ajak ngigel. Ada sing ada ajak ngigel. Wah, menur hidup. Ancang-ancang. Men. Beralam di mana tuh? Barang tuh. Nah. Cara mara bacang. Oh, angklung. Cang kang alih bener tongos itu cicing bani mati. Mula ngomong nah. Ampura ring anak muda jangan tersinggung ya. Boleh berbicara bebas, tapi sebelum kita berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Dolar mati, ngancang-cang. Mula ngomong nah. Tumben ke Sari Merta ci pidatonya Dharma Wacana ci aeng ci. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan. Anak muda boleh berbicara bebas, tapi jangan sembarangan. Yang kita hadapi siapa? Inggih, keluarnya terlalu sari merta berlebihan. Cai lekad orinan ngidang ci ngikutin perkembangan zaman, cang akui, Anda punya kelebihan. Saya orang tua, lekad malunan tiang jelema lengeh, katrok. Tapi kekurangan saya ada, tapi kelebihannya ada. Tolong anak muda dengan orang tua kerja sama yang baik. Anda punya kelebihan, saya punya kekurangan. Saya terima dengan lapang dada. Yén banyak bersatu, apa sing dadi apa. Nah, nah, cang kan itu mara kan karena sing nawang unduk, cang. Mara cang uling Bangli, né timpalé uling Dusan Banjarangkan. Dusan Banjarangkan, gila timpalé. Oh, gitu. Mulu timpal lu. Oh, timpal lu. Uling pidan lu timpal. Uling timpal lu. Maksudnya kan? Bener, Dok. Demi ya kan, ci mai. Ci jak uling Bangli, ya kan? Timpal siapa kamu timpal? Bener, timpal cai. Bener. Kéngkén, cang. Ci ngigelin. Cang pasti nak ngigel, bro. Ngigel, ci. Menghargai timpal. Cang, ci ngigel. Ngigel harus nih. Oh, ngigel harus nih. Tersinggung timpal saya kita. Oh, kéngkén, ci. Ngigel bedik. Ngigel bedik. Men. Ini uling jauh nih. Uling Dusan. Uling Dusan. Banjarangkan. Banjarangkan. Bener. Men cai mai ke Sari Merta. Hah? Nyén ngajak. Nyén ngajak. Itu. Di mobil cangé. Jadi sing né orang nyemput. Bombong yo. Berangkat uli Bangli, stop nelpon. Pekak, pekak bareng sik gitu. Kasih masalah. Pernah sangka nih. Péh, Bang. Di mobil CRV. Di muka, enggak mendekang batu. Di belakang mobil, di belakang. Eh, di petuan sih, aku layak batang sini. Oh, jangan lawan tuh. Diguling. Wih, di Bangli sanduk itu. Bener. Jangan tuh. John, oh. Amat sih. Amat. Lah, becak. Becak, katanya. Wah. Nyén maya. Bro. Péh, magenep cang korban kéné angki. Ngabu kadung amah, udah di ee. Ba kadung amah, lén cang maya. Ya, wé cang ajak cai menék mobil, lén di muka negak. Beli bensin. Magenep orang cang panguning ini sing dedane. Tuh, cang berbicara tidak. Nah, nah. Buruan lu tuh ngene, Jok. Jangan ada teman-teman kebangan cang jelema tua. Berbicara vulgar, bertanggung jawab, cang. Lacak sih, sing bola. Bener kan sing nawang, cang. Yén paten benerné, cang, ada uling Klungkung Banjarangkan, Pedro. Bener nih. Belanin, Pedro. Belanin, ci uli Bangli, cang uli Bangli. Oke. Cang kéngkén, kén. Banjarangkan tulisan, ajak kain kau kanjek, jek. Aduh, sisan bangko. Oh, pada uli Bangli, benernya sering. Bener, belanin. Oh, ya timpalé bulune dukung, timpalé uli Bangli. Bener dukung. Oh, timpalé sebel. Sebel. Timpalé demen. Demen. Oh. Gitu, makanya coba kayak jelema tuh. Uli Bangli, patuh. Hah? Patuh seniman. Bener. Oh, men zaman sini dolar, bu pidan, matu udah hidup sih. Ngaduh, gé, Bu. Nyén sing nawang 2016, Pak Dolar almarhum. Jani be 9 tahun. Yo, kasih Dolar mati nak sing orang. Yang orang cang bareng ke mall. Bareng cang melali lah. Ija enam mati misi moran dari sini. Bener deh kayak itu anak ya. Oh gitu. Bener nak tua dia sangat ya, boleh cang. Cang magenep, ulih magenep, cang lén sebut. Awak déwék tu makejang cegal ngigel sing ajak. Dini cang orang obang. Cang terima cang apa adanya. Oh gitu. Hukum Bali karma pala. Tunggu saatnya. Makan cabai bukan sekarang, makan kita rasakan pedasnya berlanjut. Buktikan kata-kata orang tua. Ampura, cang panjang. Nah, cang tadi cang berbicara belak-belakan, aduh. Oh, cang kan sing nawang tuh, nih, tuh sangat tahu kan sing nawang masalah itu. Jadi aja, bener? Oh, gitu. Hah? Sing nawang ragu nak. Menyen mana dia cang menyama wajah bedik. Bener, ben menyama wajah bedik, kéngkén jelék cang bener, oréng. Oh. Nah, dua kéné. Orin bener-bener. Orin. Orin sing di HP kali, Mas. Aduh, mana HP, béh. Aduh, apa menang di media sosial. Sakit gedé, udah kocok. Hei, sakit gedé. Brengsek cicing, woi. Kayak gini. Ngadi cang kayak cacing. Menen. Menen, nononen. Sakit bener, Ci. Nano sakit. Kok tawang, Ci, awak rare nyetak nak dua. Nah, tuh. Ya, cai ini. Rare, nyidang anak tua. Nah. Ya, anak tua, nyai cai 50 nyidang. Tergantung ya bayu. Yén ada arep ya dah. Ya sing ada apa? Amat cekot. Ini sing nawang lah. Kencang terus cekot. Ini nang. Wah, anu, bebidan mati cekot. Terus cekot. Ini gitu nih. Ini. Saya nak kalau itu. Oh. Genah lo. Ini. Dah, dah, dah. Jangan takon kéné masih. Oh, iya. Bén bilang kalau di Déwa Hyang. Jani bocah Déwa Hyang. Oh, oke. Hyang Perak. Déwa Hyang Perak. Hyang Petruk. Oh. Oh, ini ada, oh, pidan belum timpal lu. Timpal, oh. Hidup semati. Oh. Petruk mati, Perak mati. Aneh. Dia jangan belum nama Arab, mati aja kok. Ya, malu. Sebenarnya apa mau kada mau jujur? Nah, sing ngerti mana, Cang? Nah, jalan, jalan. Wis, jalan, Bi. Macam-macam. Apa? Sekali pekan. Hah? Yang anu, ci demen makan, makan. Oke, ci demen minum, dia minum arak, cang bang minum arak. Sakal ci kemarin tuh. Cang, nah, nah, nah. Cang hobi. Oh, nah, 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 nah. Nah, dia mah gamal. Ayo, ayo, ayo. Lu ada ya? Pekan deh, oh, pekan apa lu? Jadi gini nah, dia ke pekan. Apa, cang ane lén, langganan lén. Kéné malu. Langganan lén, lén. Sing gitu. Ci nawang daerah dini kan sing tawang, cang. Bener. Ci temu lusurin malu. Cang, anu, kan, anu aja dah, anu. Anu, ya. Kan ci mau ketemu orang bayahin. Ini temen ci, cang. Bayahin, bayahin lah. Kemudian ada cang. Nah, nah, nah. Jalan, jalan, jalan. Ayo. Pekané aja, nih. Nah. Ini. Yén ni Petruk mayain. Hah? Jani mudah-mudahan aku nih. Hah? Ané mol-mol, Mat. Mumpung ada mayain. Mumpung ada mayain. Oh, gitu. Pantai mau kuras, ada ni Petruk. Oh, jadi bawain gitu. Main. Yuk. Apa jalan? Yén ba ka peken, nepukin nak bajang ilang sedeng pasang. Nepukin datang ajang-ajangan. Duh. Waduh. Hai. Saudara, turu, terang, terang, terang. Duh. Lén saja di peken cau, eh. Oleh Tripiko orang kaya. Oh, tipikal ini Tripiko. Nih, guys. Aku ya demen bungut-bungut cang, eh. Beli ngomong, Dun. Ambil beli, ambil beli, aku dia. Awas yang kenal. Hah? Ayo kenal aku dia, kenal aku dia. Hai, cowok. Hai. Aduh, udah mau gini, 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 peken. Kenalan. Yén peken, isin gumi. Benar. Hah? Ada pecen perot, ada gini. Hah? Takonin. Halo. Halo. Halo, cantik. Halo. Aja ada baju putih. Halo, cowok. Bapakmu pedagang air minum ya? Nggak tahu. Jangan lu dagang, jangan. Hah? Bisa menghilangkan haus dalam diri. Halo, cewek. Halo. Bapakmu pedagang air minum ya? Nggak tahu. Aduh, tubuhmu kayak galon. Kayak galon. Galon, galon, jangan itu, nah, yang lain, nah, yang bagus, nah. Halo, cantik. Halo, cowok. Bapakmu pedagang madu ya? Nggak tahu. Aduh, senyummu manis sekali. Tahu aku cuma. Iya, iya, iya. Halo, cewek. Halo, cowok. Bapakmu pedagang madu ya? Kok tahu? Aduh, tubuhmu ala kungkungan nyawa. Kungkungan nyawa. Kungkungan nyawa. Lu nek itu ngerayu cewek sih. Apa ngerayu cewek ini mana? Asalnya ketek-ketekan, asalnya kawan. Hah? Penyanyi. Ya. Mirip, mirip. Nyén sebenarnya ada. Ayu. Ayu nyén. Ayu Saraswati. Masa? Anu mending. Tidak, Ayu Saraswati langsing berarti gini. Oh, sehat berarti. Sehat. Oh, mending. Nyaman ya. Nyén? Ayu Banyu Pinaruh. Oh, manyama né, nak nyama kandung. Ayu Saraswati. Ayu Banyu Pinaruh. Hah? Titiang I Ketut. Kita nyén? Ketut Sumur Ibak. Kiai Gedé. Dé. Tumpak Ranap. Pang patuh desah terus. Eh, ngerayu pang seken. Hai, nih, nih, nih. Hai. Hai. Jag, uling jauh ada nak kurang ngurah balon. Mirip-mirip. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapakmu tukang ojek online ya? Kok tahu? Lu karena kau bisa men-COD-kan hatimu ke hatiku. Nih, nih, jadi, nih, jadi. Hai, cewek cantik. Hai. Bapakmu tukang ojek online ya? Kok tahu? Tabrakan di Kori Padang. Wah, mati kan. Hai, cowok. Hai juga. Mémékmu pasti dagang tipat santo. Wah, kok tahu? Iya, aku nyanto-nyanto bungut betul kan dari tadi. Betul, ngapa nyacem, namanya murah Bekasi. Ya, iya, iya, saya cocok. Engkén, engkén, pedih ci orang cak itu. Apa masalah ci pedih orang cak itu? Mana suruh? Mau orang tuh memang kayak ini, Bu. Iya. Ayu Suci. Nyaman ya, nyaman ya kan. Eh, rayu nah, eh, rayu nah, eh. Eh, gendingin. Gending nah, eh. Gendingin dah. Sing bisa magending. Magending. Oh, meong, meong. Iya, mikul-mikul. Magending, magending. Nah, eh. Nah, eh, eh. Oyong ya, oyong. Oyong nyén. Ini hati ini. Udah ada bypass nih. Kemudian. Kemudian, kemudian. Kemudian. Apa? Kemudian. Nih, pok deh nih. Kemudian. Oyong ya. Oyong nih. Ini godaan iman dia aja. Aduh. Ya, adi nih. Hah? Pentil lah, sih. Apa pentil, angut-angut ya, pentil. Nih, kalau nih. Kemudian. Ada aku nih obat bulenan. Apa tuh? Kalau panas. Aja nih. Udah beli gumine panas gati. Sing lemane batangnya masih oga. Yen masaput pesu belum melepas. Yen malalung ngejahin lebat puyung. Apa buwe lelagune gala-gala. Ya memilih midangai bala. Suba nyawang lagune gala-gala. Coba cari mantan bawang-bawang. Asik. Jadi ngomong-ngomong buda-buda. Lana-lana bungut tinggi dan Cara beli. Nanging beli dibilang Santiago. Anak kawin sasaran kuning. Iya, setata bareng Charlie. Kadang pengin pancing mejokan. Yang dia dari punya kakak aneh. Aduh, coba. Kere. Dangap, dangap, dangap. Jam pako, Mai. Aduh, ini lele. Mai, jam pako. Beli karda di dangap-dangap. Thank you. Makabar. Hah? Nyelepek. Adi. Dangap-dangap buang. Makabar nyelekap. Nyenye. Nyenye. Lele. Kok. Makabar nyelekap. Nyenye, nyenye. Nyenye. Alala. Lepak. Kakak. Pek. Kak, kak, kak. Kak, kak. Lekap. Mai, mai, mai. Eh, nggak ada, eh. Barengin bunga. Mai. Makabar. Makabar. Nyelekap. Ayo, ayo. Oh, oke. Lain enggak, Bu? Dong, oleh-oleh itu, Ben. Makabar nih. Makabar nyelekap. Eh, eh. Aduh. Nih, nih. Aduh. Nih, aduh. Kéné depan panggung. Ija ada dangap-dangap kepen punyeng bingin. Ini kepen ini udah milu pulang. Ini udah ceritanya. Sakit gedé, boy. Engkén. Meklecet bangkang. Ini dangap-dangap sing kunyah. Bayu dangap-dangap. Pun awak mundur ke ini, ini kebal ini. Ini berat-berat kali. Nah, ini. Yén tiang dadi Sunde Stroke apa jalan? Nih, Engkén. Setrongkeng ya. Engkén. Engkén, beling. Bangke ya. Oh, jangan ada setrongkeng pada balon tuh ngawak. Yén balon itu jadi galak. Eh, ngalih. Beli kada di tukang obat. Engkén beli. Jongkokin. Kecirin. Kecirin ban sapretus. Ijo song ini. Coba lah, ini tukang kumpul lah. Gua ada kesempatan langsung kumpul. Eh, kena kumpul. Kumpul. Cara tepuk songol. Ya dok kumpul pecel bisa beberapa-presan. Aja sing ucap sule-sule. Beli kada di dekat kompane. Jangan beli. Kacres. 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 Aduh, betul. Tadi kata. Payu betul. Sinampura, Sinampura, Sinampura. Makedeka, makedeka, samia makedeka. Bali sana, Bali sana, Bali terus tengah. Ngalah koma, ngalah koma, sing taén nongol jumah. Ngelah somah, sing taén nongol jumah. Eh, eh, sambungan, Ibu. Mali sambung. Ya, iya, iya, iya. Mali sambung, meningit di Duri Flores. Becoh, nih. Bali sibuk. Sibuk, Mudian. Bali sibuk, dadi kedina bondreng. Udah bali. Tiang dingin. Sapatekan baline mulih. Uduh ati, ati sayang beli. Ati yang beli pasti, pasti kari. Tiang sing sabar, suba maningkang. Adi maningkang. Eh, kenapa, Bu? Nah, jawab ya. Sabar ya, sayang. Oke. Nyanan banget jadi duran. Eh, ya lihat Mas Saud deh. Oke. Ijo beli ya lapang. Buang, buang, buang. Nya caya kadang lama kurang timpal ya, nah. Oh, jangan ya. Apa bela apa? Oh, kepadaku. Kepadaku. Satu biji 2.000. Yo, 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 yo. Tembok kepadaku. Kepadaku. Satu biji 2.000. Hey. Hey. Oh, ke dalam sekegongnya lanjut kangen nih, itu. Lanjut apa? Belum, nadanya belum. Apa lanjut, Cang? Lakun sini. Eh, Cang, jangan mau gendingan. Gendingan. Tembok bataku. Tembok bataku. Satu biji 2.000. Belum, belum, belum. Tembok bataku. Tembok bataku. Satu biji 2.000. Artinya? Apa benar, Cang? Batako besik mula aji 2.000. Ada. Apa benar, Cang? Enak membangun, magending. Mana cai ni? Batako 2.000 nya biasa tuh tujuh ada bunga. Mana cai ni? Magending, magending. Aduh. Sing ngerayu. Hah? Eh, ini nak ngerayu-ngerayu, saling saut, saling nyemak, kengken sing ngerayu. Ini barang aja. Ngoyong. Eh, sing ngerayu. Maaf. Hah? Aku cewek. Hah? Lanjut deh. Yang ilmu tua. Hah? Ning ini kéné dudane. Benar. Lah katin tiang, tiang nasi juari dia metu mari kéné-kéné. Aduh. Bé. Ngoyo. Bé. Ah, udah patuh. Ini ngujang latu-latu nah. Cari malu sing juari dia mah kéné. Ini patuh sih. Hah? Ya. Munafik sing orang sing juari. Pang sing terus jemak-jemak. Hah? Juariang ibu nih. Oke, so. Tuh, coba, coba, malu nih bisa sih. Ngoyong udah makanya enggak. Iya, ada penyanyi ngisi lato-lato. Lebang, lebang. Gendingin, Bro. Gendingin. Oh. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Boh. Naik beli, beli sing kéngkén, naik beli. Ngadé, ngadé. Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Sing kéngkén. Sing juari. Biasa gén beli. Sing juari. Sing juari. Kéngkén tuh, kéngkén. Tadi keluar mungkin. Kéngkén. Tadi, Bang. Eh, lah. Kéngkén nih. Bungut, Cang. Sing baru cang nih. Ini nama. Ini nama, ini nama. Iya, sing cang. Pedro, mama bungut, Cang. Di Pedro. Nah, nah, nah. Uling tuning cang biasa magending. Ci belum magending, ada penyanyi nyaplok bungut. Magending, magending biasa, Bro. Ini yang beli. Menyeruak saya nyaplok. Malih polisimu. Nengkel. Polisi lalu lintas ya, Lek. Udah nengkel ini. Bang Karwan di mana kejadian TKP. Tempat kejadian perkara lebih awal do medomplokan oleh awalnya bagaimana? Nah, awalnya kan? Cang magending, cang besinyak. Hah? Ijo dane buning, cang jelema tua, cang pasing acum-acuman, cang harga diri orang tua. Baik, benar? Cang sing juari. Benar? Nak lo tu. Nah, sing kengkeng. Ini ambis tu. Masa cang magendingan? Oh, dingeh meluang magending. Cang magendingan. Sing juari. Menjiwai. Oh, benar. Sing juari. Sing juari. Mungkin pekan jalan. Kau? Kau? Hah? Terus ceweknya naik angin. Ah. Benturan nih. Oh, berarti sing ini. Cang kan sing aja, oh, cang penjual. Mentara kamu di belakang kan sing tepuk. Benar. Oh. Ini namanya. Sing mircang. Saya sengaja ini Mas Endo. Timpal cang. Ayo, betawa aja timpal ci ya. Ada sing. Tak ada sing perlu ci membela ya. Sing, sing. Saya sing usah ci membela ya. Kalau memang itu tanpa sengaja, nah cang lah urus. Sing. Minggir ci. Ayo, minggir ci. Ragu ponakan. Minggir ci. Ponakan Bekasi. Nah, kawan. Ayo. Kijap, kijap, ciplak, ciplak. Hei, Pedruk ci. Iya. Beh, mesurya penonton. Milih beliau, milih penonton ini, penggemar Pedruk, coba tepuk mesurya. Bangga, Ci. Ya, sing bangga biasa. Kéné nah, mumpung ada penggemar Ci liu dini sing gitu. Né ada pipi kanan, pipi kiri, diolas timang sep. Yén sing puas ci niman pipi kanan, pipi kiri cang, diolas jani. Diajeng ida dané lalu ngecang. Perkosa cang jani. Aju, Truk. Amah enggak lah. Amah, Truk. Amah. Adi misi bengong. Apa? Sing ngurah budone aja amah. Eh, né milu gén né. Dia bengong enggak lah. Amah, Truk. Amah. Oh, bener. Ngucing amah. Men cai mara nyaplok. Cang tanyana. Bener. Cai amah. Men cai nyaplok bungutnya cai. Apa cang nyaplok? Hah? Cang tanyana. Bener. Cang oper kin cai amah. Bani. Lah cai mara orine truk melengah. Duh. Melang nakin apa? Engké. Cang jelema tua. Hah? Bangkel kin cang sinawang. Ni naluh ririh tua. Dua gini. Pipi kanan, pipi kiri. Hah? Amen sing puas, lalungin. Langsung lalungin, Tru. Betara di odalan né. Begitu? Cang sing ingat, cang. Ampura, cang pinandita ring semeton sinami, cang ya musuh, cang sing nyak nglalung, bin jebos sut ngigel bani ngomong kéto. Oké, untung. Yén umpama né, ya. Ordo muani-muani. Ya. Yén umpama tanjene sing ngigel engkén? Cara désa. Engkén? Anginan. Bener? Asal bawa kang idupang kéweh. Ba idup? Ba idup. Hah? Nang matiang kéweh. Do main. Dija kelaja? Hah? Dija kelaja? Di Negari aja. Bener? Nang tahu baik anuné Pertamina né. Ah, iya. Kan kosong itu. Sepi, sepi. Ada sepi. Sepi. Wayan, wayan. Cobakin pon. Amat tuh, nah. Tarikané cang, Bang. Iya. Wén, ora saklar betul. Oh, naik gitu, naik, naik. Sekan, sekan, sekan kan, nah, sekan sengaja. Yang sing sengaja, ampura, oh, yang, sing sengaja. Yang ngerti kan jelema tua, ragané anak bajang. Anda seorang istri, apalagi cewek. Tiang orang tua, tiang bisa menghargai Anda sebagai wanita. Tiang bisa mengangkat harkat martabat wanita biar sejajar dengan laki-laki. Oh, lah sing sengaja tuh. Ini liwatan, beli, beli, beli. Yang gede beli, nah, toh. Yang jero istri, nah. Dan kenal ampurayang. Jangan. Damai, damai, damai. Nah, mula cék itu. Kadang-kadang raga bikin kesalahan, tapi kesalahan itu tidak sengaja. Benar. Tapi jangan sampai ketersinggungan. Jangan dibesar-besarkan. Apalagi raga seniman. Benar. Seniman tuh ada batas seninya. Benar. Kalau merasa ketersinggungan, mohon maaf sih gitu. Tapi sing seniman. Yang berbeda. Nah, nah, nah. Yang berbeda, kayak gitu, kayak. Damai, damai, damai. Damai, damai. Dah, dah, dah. Adi ben, seniman. Aduh, jana iku, jana binatang, bukan, bukan nang mati ben puan, ben bulan. Kak, kak, kak. Cok aja ketu. Hah? Jangan aja. Kéné, Jok, orang ketu. Hah? Ke peken nih. Oh, jadi ke, né nak bodi peken. Sing. Mara teka yang tajam apa ijo nih? Sing, cuma dagang kencing. Mara kan beman magelut, madiman. Oh. Nyén kelajak tuh. Hah? Kawan? Eh? Kamu lengah. Jadi kéné udah. Kau ini mau belanja, kau ini. Ah, jangan. Kenalan, kenalan. Oh, dia akan ke peken, tiang. Sedang luung nih, tiang nak berdagang. Oh. Itu. Niki mau rumah. Berdagang. Main, main, terus, beling, beling. Oh, kal mutang, kal mutang. Beling, beling. Kal mutang. Nganggur nih, nganggur. Iya, nganggur, jadi kok. Mbak, mbak, mbak. Cerita, cerita. Bang Kawan, jero. Jero, jero, lanang ajak lu. Nika pegaén, kéné, guru tiang, né madan Balian Batur. Nah, semua terkenal ngadep tawang di seluruh mancanegara, nénék. Sisya, ngundang sisya, yén kal dot pang bagus, gobo ajak lu. Hah? Siang deh. Nah, main. Begitu. Tenang, yén. Ini kalau main apa sih nih? Ayo, ayo, ayo. Nyén ada bapak nyén. Bapak. Guru. Guru ini nyén ada nih. Balian Batur. Balian Batur. Yang uli Cilegon ninya. Uli Cilegon ninya, nyén ada nih. Ya, nah. Nyongai lo gero. Nyongai lo gero. Benar. Benar. Engger, engger. Oh, tumbén ya, Deng. Tumbén ya, Deng. Lawan. Semuanya jangan. Yes, yes. Saya sing omah, sing layah bahasa sini. Engger, ramah. Udah dika angon. Jelema nih. Jero. Yén madagang ke peken, apang melah madagang. Ané do madagang ané boyo-boyo. Oyo, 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 oyo. Do, do pang tawang jero né. Itu oyo. Hah? Oyo. Hei. Hei. Lu gedek, gedek, sep, gedek, gedek. Beh. Lengah nih, lengah. Musuh nih, musuh. Kéké. Oh. Apa pertanyaan ci lu? Hei. Kéké. Nyén aran ci ngadep jelema, ha? Jelas, jelas. Yén ci sing ngelah pipis, hei, ngutang ci benehné. Mirib ci sing nawang, nyén Balian Batur. Aduh. Inan sakti di dunia. Nyén ci, barengan uli ijo ci. Beracun, beracun, beracun. Nah, nah.